sa ngaran niya. Magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kaguragnan ta. Ang pagkamot kan Dios asinan pagkisumarok kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa to mga kasalan. Tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na kunindi pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakaman asin pakapatawadan sa to mga kasalan. Doron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mamika, rinugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, ulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, ating langit nun, Diyos amang makakamon, kagurang na kimuktong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan hinapan, kahit aki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan hinapan, ako asa mo pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuwa ka naman, kahiraki kami. Kay kasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, guro, kalangkong. Yesu Kristo kay bakal, Espiritu Santo, sa kamurawayan kada sama. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakaman sagkod paman. Pasunadaan sa mong mga gawi,
sa imong karahayan. Tanganing sangaran kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay. Huli kay Jesucristong kagurag na niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pinapahiling kan enot na babasahon, kung guraanong kahalaga ang tataramo nin Diyos sa banwaan nin Israel. Makapangyarihan ini na kayang mabaago ang puso kan tawo. An paghinanyog asin pagsabot kan tataramon kan Diyos, iyo ang sa indang masasariga na gayo, na nagpapahiling kan dai pagbaya kan Diyos sa inda. Hinanyog niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nehemias. Kaya dinara ini ni Esdras duman sa lugar na pinagtiripunan kan mga tao, mga lalaki, mga babae, saka mga aki na tataunang magsabot. Binasa niya sa indaduman ang katugunan, magpuon pagsirang kan aldaw sagkud udto, asin hinimati siya ninda nin marahay. Nakatindog si Esdras sa ibabaw nin sarong platapormang kahoy na ginibo para sa okasyon na ito. Nahiling si Esdras kan gabos na tawo, huli tahalangkaw ang platapormang tinindugan niya. Nagtirindog ang gabos kan bukasan niya ang libro. Inomaw ni Esdras ang kagurangnan, ang dakulang Diyos asin initaas kan gabos ang sa indang mga kamot sa nagsiриmbag. Amen, Amen. Nagdarapa sinda asin nagsaramba sa kagurangnan. Malinaw na inintrodusir asin ipinaliwanag ninda ang binabasa na katugunan ng Diyos, tanganing masabutan kan mga tao. Kan madangog kan mga tao ang inahagad kan katugunan, natanyog ang sa indang buot, asin huminibi sinda. Kaya sinabihan sinda ni Nehemias na iyo ang gobernador, ni Esdras na padi sa kaparatukdo kan katugunan, asin kan mga Levita nagtukdo sa mga tao. An aldaw na ini banal sa kagurangnan na sa indong Diyos. Kaya day kamo magmundo o maghibi, magpuli na kamo asin magbangkete, hirasan nindo nin kakanon sa kainomon an mga mayo kaiyan. An aldaw na ini banal para sa satong kagurangnan. Day kamo magmundo, an kaugmahan na itinaw sa indo nin kagurangnan, magiging kakusugan nindo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Matanos gabos ang mga tugo nin kagurangnan, sa puso nagtatao nin kaugmahan. Ang mga pagbuot nin kagurangnan dalisay, minatao nin liwanag sa isip. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Marahay ang pagalang sa kagurangnan, magdadanay iyan sagkod lamang. Totoo ang mga hatol nin kagurangnan, matanos ang gabos na iyan. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Orog pang minawa buot ki sa bulawan, ki sa purong bulawan, orog na mahamis ki sa dugos, asin sa mga tagdo nin anira. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang mga tinaram nin sa kunguso, asin ang kaisipan kan sa kung puso, maako mulugod o kagurangnan, sa kuyang pailihan, asin sa kuyang paratubos. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Sa ikaduwang babasahon, nagtukdo si San Pablo manunungod sa pagkasararo, minsan yaon ang pagkakaiba-iba. Ang lambang nagtutubod, tinauwanin na regalo na igwang ikakahera sa simbahan, na iyo ang banwaan ng Diyos, ang hawak ni Kristo.
Ikadawang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, si Kristo nakakaagid sa sarong hawak na may dakol na kabtang. Maski dakadakol na mga kabtang, saro sa nang hawak iyan. Siring man kita gabos, Hudiyo o bakong Hudiyo, uripon o bako, binunyagan kita na magin sarong hawak, huli kan saro sa nang spirito. Gabos kita nag-inom kan saro sa nang spirito, an kabtang kan hawak bakong saro sana, kundi dakol. Kun magsabi an bitis, bako akong kamot, kaya bako akong kabtang kan hawak, day yan nangangalhulugan, na an bitis, bako ng kabtang kan hawak. Kun magsabi ang talinga, bako akong mata, kaya bako akong kabtang kan hawak. Daiiyan nangangahulugan, na ang talinga, bakong kabtang kan hawak. Huli takun ang bilog na hawak sarong mata, paano na iyan makakadangog? O kun ang bilog na hawak sarong talinga, paano na iyan makaparong? Alagad pinagmuktak nin Diyos an manlain-lain na kabtang kan hawak, susog sa buot niya. Kun an gabos saro sa nang kabtang, hain an hawak. Sa katunayan, maski dakadakol kan kabtang, saro sa naan hawak, kaya an mata, dai makakasabi sa kamot, dai taka kaipuhan, dai man makakasabi an payo sa bitis, dai ko kamo kaipuhan. An mga kabtang kan hawak na pinaguhuna tang mga maluya, iyulugod an urog na kaipuhan. An mga kabtang na pinaguhuna tang bako gayong mahalaga, iyulugod an urog tang inaataman. An mga kabtang na bakong magayon, iyo an satong pinapagayon. Dai na ini kaipuhan gibuhon sa mga kabtang na dati nang magayon. Ipinagmugtak ni Diyos, nin Diyos an hawak, tanganing an mga kabtang na kulang sa gayon, urog na matawan din kaumawan. Kaya mayong pagkabaranga sa hawak, kundi ang gabos na kabtang may pagmakulog sa lambang saro. Kun nakukulugan ang sarong kabtang, ang gabos man nakukulugan. Kun inuumaw ang sarong kabtang, ang gabos nakikihira sa kaugmahan. Kamu gabos ang hawak ni Kristo, asin ang lambang saro, kabtang kaiyan. Ibinugtak nin Diyos sa simbahan, enot ang mga apostol, ikadua ang mga propeta, ikatulo ang mga paratukdo, dangan ang nagibon nin mga milagro, sunod ang mga nagbubulong nin mga naghihelang, ang mga nagtatabang, ang mga lider, saka ang may mga kakayahan na magtaram sa manlain-lain na lengguwahe. Bako ang gabos apostol o propeta o paratukdo o nagibo nin mga milagro. Bako man ang gabos may kapangyarihan sa pagbulong nin mga naghihelang o sa pagtaram sa manlain-lain na lengguwahe o sa pagpaliwanag kan kahulugan kaiyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kakurangan ang dalan na sinuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na lahing sa koran itataon, sa
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Ginagalangan kong Teofilo. Dakul na ang nagsurat nin maigot dapit sa mga bagay na nangyari sa tahaw niya to. Isinurat ninda ang mga bagay na inusip sa to kan mga nakahiling kaiyan puon sa kapinunan asin nagtukdo kan marhay na bareta. Ngunyan, ginagalangan na Teofilo, pakatapos kong adalan ang gabos puon sa kapinunan, pinagmaray ko man na isurat ang pasurunod-sunod na nangyari para sa imo. Tanganing, maaraman mo ang bilog na katotohan dapit sa gabos na itinukdo na sa imo. Nagbalik si Jesus sa Galilea, panukkan kapangyarihan ng Espiritu Santo. Nakalakop sa bilog na teritoryo ito ang bareta dapit sa iya. Nagtukdo siya sa saindang mga sinagoga, asin inomo siya kan gabos. Pakatapos, nagduman si Jesus sa Nazaret, ang banwaan kung saan siya nagdakula. Siring sa dating kinugalian niya, naglaog siya sa sinagoga kan aldaw na Sabath. Nagtindog siya sa pagbasa kan kasuratan. Itinosa iya ang libro ni Propeta Isaías. Binuksan niya ini asin nakakoa o nakoa ang lugar na nasusurat kay ini. Nasa sako ang espiritu nin kagurangnan, hulita linahidan niya ako sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Sinugo niya ako sa pagpahayag kan katalingkasan sa mga bihag, sa pagtaonin pakahiling sa mga buta, sa pagpatalingkas sa mga inaapi, asin sa pagrukyaw kan taon nan kagurangnan maligtas kan sa iyang banwaan. Linukot ni Jesus ang kasuratan, inuli sa nagtao sa iya, dangan nagtukaw. Ang gabos na tao duman sa sinagoga, naghihiling sa iya. Dangan nagtaram siya sa inda. Ngunya na aldaw, nautob na ang kabtang na ini kan kasuratan sa saindong nadangog. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ngunyan mga tugang na Domingo, sineselebrar man yato ining Sunday of the Word of God or pigapuddaman ining National Bible Sunday. Pinapagirumdum kita kung ano ang tataramon kan Diyos. Ano ang kahalagan kaan sa buhay nin tawo na ang tataramon na ini nagtataon nin buhay. Na ang tataramon ini dalan nin pagbabago. Na ang tataramon na ini nagtataon nin kadunungan, nin pakasabot kung paano kita mabuhay bilang mga linalang nin Diyos. Kung paano kita mabuhay bilang mga aki ng Diyos. O sa pakamid bidda sa kagurangnan, paano kita mabuhay bilang sa iyang mga disipulo. Kaya, mabalik kita duman, ano ang sakuyang eksperyensya kan tataramon. Sa lambang Domingo, nadadangog ko ang tataramon ng Diyos sa laog kan Santa Misa. O sa satuyang mga inisyatibo, igwa kita, minahanap kita nin panahon kung saan makapagbasa, makapaghurup-hurup, asin makapagpamibi, kan tataramon ng Diyos. Pakatapos kaiyan ng mga eksperyensyang iyan, ano so nangyari sa sakuya? Sa sakuyang isip, sa sakuyang buot, sa sakuyang buhay. Ano so ginibok kan tataramon ng Diyos? Pakatapos na hinanyog ko ini, pinaghurup-hurupan, asin pinagpamibian. Iyon ang imbitasyon kan Diyos.
na magdangog giraray kita, na magbalik kita sa iya. Natawan tanin lugar ang tataramon ni Dios. Ngunyan digdi mga tugang sa mga babasahon, siring sa trabaho kan tataramon Diyos, nagtataonin pakasabot. Duman sa inot na babasahon, so mga Israelita o mga Hudiyo na naging bihag ni Nebukadnesar kan sinakop ni Nebukadnesar subanwan ni Israel kung saan binihag sila pasiring sa Babylon, rinaot so sa indang templo, dinara so mga makusog pa, so pwedeng gibuhon ng mga uripon, iwinalat so mga pobre, so mga maluya na. Kaya nabihag sila pasiring sa Babylon. 50 taon sila duman. 50 taon na kung sa hindi sila nakapagsamba duman sa templo na kinaugalian nindang pagdumanon, tanganing mag-atang nindolot, magselebrar kan sa indang pagsamba, magdangog kan tataramon nin Diyos. Nabihag sila, dahin na sila nagkaigwanin oportunidad, dahin silang pati mga sinagoga, mayo sila ninhulitayaon sila sa Babylon. Ano so nangyari duman sa inda? Siyempre, na-deprive sila kan sa indang religious culture, so sa indang pagsamba, so sa indang pagpamibi, nakalingaw o napanlingaw na sinda kan tataramon ng Diyos. Ta igwang bagong kultura, igwang bagong impluensya duman sa Babylon, 50 taon sinda duman. Ngunyan sa paghirukan panahon, dinutdut ng Diyos ang sarong hade na si Cyrus, asin ining Babylon na ini, nadaog ini si Nebukadnesar, asin itinugot na sa mga bihag na mga Israelita o mga Hudiyo magbalik na sa Jerusalem. Duman igwa na sindang sa diring giraray na buhay, sa diring ekspresyon kan sa indang pagtubod. Alagad, so naging mayaman na, so naging maray ang buhay duman sa Babylon, nagpawalat na, dahil na nag-iba, dahil na ninda pinili na umbaba pa. Pakatapos kan ang nagbaralik sana, so mga pobre. Pakatapos din nagkapera pang taon, igwa pa man in mga grupo na nagbalik sa Jerusalem. Tanganing maging talingkas ni sinda duman sa Koripnan. Alagad, bago sinda nakaabot duman sa Jerusalem, nagtiripon sinda, sinigwang sarong tao na ngaran Esra, sarong padi na nagbasa sa inda, kan tataramon ng Diyos, kan mga tugon ni Moises. Asin duman sa pagtiripon ninda, nahiro sinda kan kagadan kan tataramon. Nahiro sa indang puso, asin naghiribi sinda. Tan nagbundo sinda kung gurano sinda naglingaw sa tataramon kan Dios. Kung gurano sinda nagpabaya kan sa indang pagtubod, kung gurano sinda naglingaw kan karahayan kan Dios. Kaya ipinagirumdum giraray sa paagi kan pagbasa, kan pagtukdo kan tataramon. Sa paagi ni Esra, nagimadbadan giraray sinda. Asin narumdumang giraray ninda na ang Diyos na ini mamumuton, na ang Diyos na ini pinangatamanan sinda, minsan nga ni sinda yaon duman sa panahon nin kauripnan. Kaya sabi ni Esra, dai ka mo magmundo, mag-ugma ka mo. Ang Diyos na ini nagdadanay sa satuya, uya kita talingkas na. Kaya sisay an mabalik sa Diyos. Sisay an mabago, giraray kan sa indang pagtubod. Sisay giraray an manunuga, na utubon ang kahagadan kay ning mga katugunan. Iyo ito nahiro sinda, nakabalik giraray sinda. Nakabalik giraray sinda sa Diyos, nakabalik giraray sinda sa pagmidbid sa Diyos, sa pagtubod sa Diyos, sa padagos na paghinanyong kantataramon. Minsan arog mang kita kaini, minsan napapanglingaw kita sa buhay, kung minsan nagiging uripon kita kan mga bagay-bagay, garubagan, naparayo kita sa Diyos, siring kan mga Israelita na nabihag,
Asin igwang mga puwersa na nakakabiyag sa tuya, na kung sa'y napapanlingaw kita sa pagdangog kan tataramon kan Diyos, sa pagsunod kan tataramon kan Diyos, sa pagsabuhay kan tataramon kan Diyos. Kaya napaparayo kita, nararaw sa tuyang buhay, sagkod na taon giraray kita nin oportunidad, mga tsansa, na ang tataramon ng Diyos, rusoon sa tuyang puso, agyaton giraray kita na magbalik sa mahal na Diyos. Kaya, yaon pirmi ang tataramon ng Diyos na dapat ang pakinabangan. Urog kitang pinapasabot kayan. Kung ano kita na inapod ng Diyos, naging simbahan ng Diyos. Ano kita bilang simbahan, pinapasabot kita kan tataramon ng Diyos. Duman sa ikaduwang babasahon, ipinasabot man ni San Pablo, paano ta sasabuton ang simbahan? Ano kita bilang simbahan? Paano kita mabuhay bilang simbahan? Ano ang relasyon ta sa lambang saro? Kaya sabi ko, ang tataramon kan Diyos nakakatabang sa pagsabot kan sa tuyang buhay pagtubod. Ang sabi ni San Pablo, kita bilang simbahan, garo na kita sarong hawak, sarong lawas. Iyo yan ang simbahan, saro, pero ang membro, ang mga kabtang, dakol. Igwang kamot, igwang bitis, igwang mata, igwang talinga, igwang ngimot, etc. Saro sa nanganing hawak, pero dakol na kabtang. Ang lambang kabtang, kumbaga ang lambang membro, importante. Ang gabos na kabtang, igwang function, igwang role, igwang misyon, igwang trabaho. Ang lambang parte, siring ka-importante kan gabos. Ninulit ang gabos na regalo, kita mga miyembro, nag-ako kita nin mga grasya, mga regalo, para sa ikarahay kan simbahan. Kumbaga, sulawas ta ang kada miyembro, kan lawas ta, kada parte kan lawas ta, yaon dyan, para sa karahayan kan bilog na lawas. Kaya sasabuton ta, siring kan ang simbahan. Gustong sabihon, inigabos na itino sa tuya, ano pa man na regalo yan, magkapantay-pantay yan sa importansya. Di dapat pagminuson sa iba, o dapat di pagpadakulaon sa iba. In other words, bako dapat inferior o superior ang pagmati nin sarong membro kan simbahan. Ang trabaho ta, minsan ano iyan? Importante yan sa kabilugan kan simbahan. Di mo pagminusunan sa diri mo, na ano man ang magiginubo mo, tay kasiring sa nakainay o siring kaiyan. Dahil ka man magsubra sa paghambog na yan dakulaon ang katungdan mo sa simbahan. Na iyo ang importante ta siring kainian sa imong gibo. Dahil sa kabilugan pantay-pantay sa na yan. Tapag hinali mo ang sarong kabtang, dahil ma-function kay maray sa bilog o sa kabilugan. Kaya hilingon tadigdi ang paggalang kan lambang saro. Hilingon tadigdi ang interdependence. Gusto sabihin, ang pangangaipot akan lambang saro, na ako kaipuhan ko ika, na ang komunidad, kaipuhan ko, ako kaipuhan ko ang komunidad. Kita nagkakaipo para sa lambang saro. Kita naghahagad nin tabang, asin nagtataon nin tabang. Iyo yan ang relasyon kan simbahan, ang membro kang kada simbahan. Kaya pahalagahan ta ang mga regalos sa tuya, na itinoyan sa tuya nin mahal na Diyos para sa karahayan kan gabos, kan kabilugan, bako para sa imong karahayan. Sabi kan ni San Pablo, iyo ini, sarong hawak, pero dakulong ng kabtang, nasabuton ta akoon ta na arog kan ang realidad. So pigsasabit ting, unity in diversity. Totoo, saro, pero igwanin pagkakaiba-iba. Kaya ta daw akoon ang pagkakaiba-iba ta, kaya mo daw na akoon ang sa imong kapwa, kung ano man siya, kung iba man siya sa imo. Total, kung isipon, ang lambang saro, iba sa kada saro. Ikita, pigsasabit tang, every individual is a unique individual, unique person. Kaya magkaiba-iba kita, pero pwede kita mag-iribahan bilang sarong simbahan, bilang sarong hawak. Sa pagmidbid, na kada saro, may itataw ako, na kada saro, nangangaipo. Kaya araw kita ka dapat bilang komunidad. Minsan sa pamilya, minsan sa opisina, minsan sa kung ihilingon ta kita na, kita ang simbahan, kita ang hawak ni Kristo, the body of Christ. Iyo yang kita, hawak ni Kristo.
Giraray, iyan hali sa pagdangugta sa tataramon ng Diyos. Pasabot ni San Pablo, sinurat niya para sa mga taga-Korinto. Tanganing itong komunidad na ito, igwanin isyu, igwang kompetensya, igwang pagkabaranga, igwang pag-iriwal. Tanganing magkasararo, inexplikar ni San Pablo, ining imahen kan simbahan bilang sarong hawak asin dakol na mga miyembro. Asin sa satuyang ebanghelyo, pinapasabot kita kan kagurangnan na siya nag-utob kan mga nadangog ka itong panahon, kan mga profesiya, kan mga profeta, kan tataramon ng Diyos, siya ang kapanuan kan gabos na ini. Gusto sabihin sa Diyos, dai nakalingaw. So panuga, bilang na magpadaranin sarong Mesiyas, ni sarong paratubos, inutob. So gabos na sinabi, sabi ni Kristo, inigabos sa saindong pagdangog, nautob na. Kusog sabihon, inutob ni Diyos ang sa iyang mga panuga. Kaya dapat sana kitang mag-ugma asin magpasalamat. Ninulitan mo niyan taonin hubileo, minibidbid tainin taonin kagurangnan, taonin pagpatawad, taon nin grasya nin Diyos, taon na makipag-ulian sa Diyos, taon na nag-aapod nin pagbabago, na magdadara sa tuya bilang sarong simbahan, bilang maugmang simbahan. Kaya kita gabos na miyembro ka ini. Digdi sa Ebanghelyo, ang trabaho kan kagurang na nagdara kan marhay na bareta, nagdaranin kaugmahan, nagdaranin paglaom. Kita, dapat na magdaraman ka iyan sa gabos na tawong makakamidbid sa tuya. O sabihon ta na sa satuyang buhay kita bilang mga binunyagan na kita nakikihiras duman sa trabaho nin kagurangnan. Ano daw? Nagdadaralo kita nin marhay na bareta, nagtatabang daw kita sa mga nagtitios, nagdadara daw kita nin kaugmahan, nakikilaban daw kita, o pinaninindugan ta daw ang hustisya. Ang gabos ng trabaho kan kagurangnan, pinapadagos niya to bilang mga membro. Lugod, sa pagdangugta kan tataramon, makasabot kita, asin mahimot ta ang kahagadan kan mga tataramon na ini. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakaman, kagibok kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo. Bugtong naki ka Diyos, asin namon nagikan sa maabaw kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daily na lang. Saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa tong mga tawa, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asinani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa kod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang hadad na katapusan. Asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa maasin sa aki. Siya kay baka na maasin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kadbuhay sa maabot na panahon. Amen. May pagsaring kitang magdulok sama nan sayang aki naglunsan kan mabiyayang taon sa sinagoga sa Nazaret. Ang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan magiyahan kan paarog asin katukduan ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga yaon sa gobyerno, maging maimbod sa saindang mga katungdan, urog na sa pagmangno kan mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyedad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan
nyugaan sa mong pamibig. Tanganing maghigos kita sa pag-uyon kan sa tuyang buhay, sa mga katukduan kan marahay na bareta ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagehelang, rangaho ni Kristo hulikan sa tuyang mga nakakapaomay na tataramon asin gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mo pamibig. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, sinugo mo si Kristo sa imong aki. Sa pagdusay kan buhay, tanganing kami makatalingkas. Ligtasan kami sa bagsik kan sayang karahayan, asin pag-uyuna ang kinabansay mo na makabalik sa imong katuninongan. Teka ang Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Kaugayeng ako an sa mong mga atang nasa pagpabanal kaini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binagol niya andalan, andaan na buhay nin tawo. Sa pagtios pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay bakan kadakul-dakul na angeles sa Sin Santos, nag-awit kami sa imo kan himno, din kaumawan, ding tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang bot pinasuliban sa sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kogabos, asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaman yan inikali sa singirare pagpasalamat sa imo, tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakit sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadandangan, ako asin sa liwanag kan sa imong lologon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles sa sigabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigo maging keras, kambuhay na din kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatood kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi,
dagat, insiling sa langit, at sa mong kakanan sa araw-aldaw. Itaon mo sa buyagon niya, kasing patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya. Kasing are kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimbi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninong ang tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglamasin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghihilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ikaw na nabubuhay, asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uyaan, kordero kan Dios, uya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa mo na kaming nag-ako kan sa imong grasya, na nagtataong bagong buhay, sa imong atang danay kaming magmuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po kitanin ikaduwang kolekta para sa Biblical Apostolate. Mga paisi, Enot, First Friday Devotion. Sa mga masunod na bulan poon Pebrero, ini po ang bagong schedule kan Sacred Heart Devotion. Huwebes, pagkatapos kan alas 5:30 na hapon na misa, isusunod ang Eucharistic Adoration as in pagkumpisal. Biyernes na aga, alas 4:30 sagkod alas 5:30, iyo ang Eucharistic Adoration as in kumpisal. Dangan isusunod ang banal na misa. Ikaduwa, sa maabot na Martes, Enero 28, 2025, magkakaiguan in consultation and orientation on the Diocesan Finance Manual na atendiran kan sa tuyang mga parish secretaries. Ninhuli kaini, sarado po ang opisina kan sa tuyang parokya. Ikatulo, ang Ministry of Lectors and Commentators kan sa tuyang parokya, naghahanap din mga bagong miyembro na gustong magrukyaw kan tataramo ng Diyos. Ang mga interesado kaipuhan na, bunyag bilang Katoliko, may edad 18 hanggang 40 anyos, babae o lalaki. Kung single, dapat nag-ako na kan sakramento nin kumpil. Kung may agom, dapat kasala sa simbahan. Nakaistal sa mga barangay na sakop kan parokya ni San Rafael. Tatao magbasa, magsurat, asin magtaram ng dialektong Bicol asin Ingles. Magpartisipar sa interview kan kura paroko. Available po ang application form sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline kan recruitment sa maabot na Pebrero 7, 2025. Siringman and Ministry of Eucharistic Lay Ministers, naghahanap man ng mga bagong miyembro. Ang maawot magdistribuer din komunyon sa mga paratubod. Ang mga gusto maging miyembro dapat na kwalipikado sa parehong requirements kan lectors and commentators. Ikaapat, ang sa tuyang mass collectors, naghahanap man ng mga bagong miyembro na maawot mag-service sa Santa Misa. Ang mga gusto maging miyembro dapat na kwalipikado sa parehong requirements kan lectors and commentators. An application form available sa opisina kan sa tong parokya. Donations. January 20, 2025, Anonymous, 3,000 pesos as in 2,000 pesos. January 21, Anonymous, 5,000 pesos. January 24, Anonymous, 5,000 pesos. Parishioner, 5,000 pesos. Anonymous, 300 pesos. Carmelite Adorers of the Holy Trinity, 500 pesos. January 25, Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Matindog po kita para sa solemneng bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. Bendisyonan kamo kan kagurangnan, asin kamo bantayan. Amen. Magliwanagan sa iyang lalogon sa Indo, asin maherak siya sa Indo. Amen. Magbirikan sa iyang lawog sa Indo, asin tawan kamo kan sa iyang katuninongan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama asin Aki, asin Espiritu Santo maghilig, asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.